Hello. Ha, tamo hol hol khai to. Amoni ya, ang borok phaio, hwnkhe ma khaio ta. Abo aro bahai rok choli tong? Kam no? Nwng tongma jaga bahai rok choli tong? Nwng ta kaisa head borok ri ringo. Nwng tongmani jaga o bahai choli tong hwno? Ha, kaham no cholio, kaham choli ang kaisa bahai khe wngnai ba. Hwnkhe bahai khe norok abro tongwi, bahai khe video rok kai tong? Omo khna di do, omo tamo wngkha. Kaham khaikha hwnkhe bahai video rok choli tong na. Khna di bujikha, nwng khna di ba ani kokno. Borok bujiya hwnkha hwnkhe borok, mane ek dui din ni buiragi hwnkha hwnkhe borok bahai khe bujinai ba to bujiya. Khna di, kono ek dui din ya do, ang bo tongno haijak, ang khna bo saimaka. Hwnkhe aswk dui tin din rok tongnai rok hwno, ani khe kok sao hwnkhe tei alka thangwi rok khe kharba khe ta aro. Amo se ang kok sana muchungo. Hwnkhe tabuk bahai khe video rok rakha ta, nwng ta aphuru ang bai kaham khe sao. Kaham khe ang bai, ang walai, walai rok rohorkha, nwng ta ano kuchugwi rohorkha, ah jagani. Ang de nono kuchugwi rohor? Nwng ah jagani borokno sawi nwng tamni rohor ano. Nwng buino tam hwnwi ring? Ha? Nwng buino tam hwnwi ring, tam hwnwi call khai phung rogo, tabuk. Ang call khai bwle tabuk. Nwng khailiya de bo tabuk? Ha, ang khaya. Hwnkhe nwng a borok rokno hamani khe? Ringwi borok sukhumani khe nwng abo khe tamsa? Tamoni je, tamoni je, Joy bai, tamoni je. Ang nono saja, ang nono sal saka sadi, aphuru nwng waisa waisa problem nai hinwi. Nwng aphuru ano buna bo naijak. But ang ani area ya hinwi ang nono kunu tikhe. Nwng ano buna bo naijak aphuru. Nono dara hinwi respect rwi tongo aphuru, hemokha. Ang no sajak, nwng ekdin sajak, sajak Tipra ma phai, nwng ang no sajak ya, sajak sagwi. Sajak kana le? Tabuk phaimano bahai wng. Nwng Kolkata no thangno tabuk? Ha? Nwng Kolkata no tongna bla? Ha, oro tong, obviously, ani kam ang no khaio. Nwng tongmani jaga ni mung tam sikumu? Ha, oro YouTube nai diba, YouTube tongo le, YouTube tini ka khauli ba. Oh, Barsa, Barsa na, nwng tongmani jaga? Ha. Oh. Kaham no tongna ble? Obviously, kaham no. Life dara kaham. Hwnkhe, hamya, khwnadi, hamya situation bo phaio, but hamya situation bo chwng kaham khai ma tongo, bujikha. Problem phaino, omo hai kwbangma problem phaino, but chwng to omo hai kwbangma illegal tangsa problem khaiba, nwng tangwi borok no scam khai ring, bui tangwi mai ma tei rok ma tong. Ang to nono sajak aphuru, ang nini loge thangwi aswk no doctor nai, nai riya de. Aphuru nwng kunu care khai, nwng kaisa senior, nwng kunu care da khai. Sadi. Nwng kulung hamya rok tei nai buino, nwng kaisa senior tei. Ha, obviously, era khe bono nai, amo hai tong. Hai nai di, nwng kaisa senior ble, nwng nai, nai nango. Ang se nini junior tei ang se nai ma hai na ble, ang se. Nwng tamo aswk care khai, ang khe nwng borok, ang nwng care khai nang ble. Ha, ta. Ko ara den sa? Ara den sa? Hello. Hello. Oh, nwng o jaga tao koi din asa? No, kwbangma borok tong. Borok ni bai jaba. Hwnkhe nwng ani bai ta wana de. Bujikha, nwng ani bagwi ta wana de. Are, bai, ang nini bagwi wanai kono lab kwrwi do. Ang nono bai, nono nasing, nwng bising sigrap hinwi khna di. Tei alka ni borok ni bagwi se wana o samaka. Ha? Tei alka borok ni bagwi se wana o. Alka? Tei nwng alka borok rokno twlang tei mai koitok masa, koitok masa ya, bui kosto khe tongmani, amorok nugwi se wana o samaka. Ang aro tongkhamu, but ang amtwi jaga rok tongmaya. Ah jaga borok no nugwi ma phai se samaka. Tongmano ang bo. Wa, ba, aswk jora maya doya gwnang borok. Maya doya tongo, ah jaga doctor rok nai khe phina la sere buino. Nwng hai da, nwng hai da sadi ang. Aphuru, nwng aphuru ano se sao se direct horni horo se kutul horo. Ang horni horo se ma phaina ble flight bai. Flight bai thangkha na train bai thangkha ba? Flight bai thango. Oh, pa, rang gwnang to. Ai, tamo rang kwrwi tongna sa. Ang kaisa samung khaina hayo. Ang ani safety ni bagwi bo ang ma tu phaina ble. Oh, bono? Hwnkhe ari norok hwnkha khe tamo buino scam khai ringba? Norok amo kuno sa sadi, norok oro chakri khai rwnai hai rwnai hinwi norok khe kun sa sakha? Chwng kuno saya chakri khainai hinwi, bujikha? Oh, hwnkhe ei nwng khe khwnadi, nwng phung rogo call khaiye nwng tamni sasa hwnkhe? Ang call khaiya bwle ba. Nwng call khaiya na? Nwng ani call o 24 ghonta line o tongdi ba, kuno ang borok bai call khlai sabo. Tamo? Nwng ani line o nwng 10 ghonta phano kho tongdi ba, borok bai call di khlai, amo nwng khnaui mano. Borok bai? Are, ano abo ang je tong, a jaga ang bo thangnai, je kharwi thangnai borok bai bo ang bo tabuk nono proof khaiwi ang kok sarwi mano, mangkha. Nwng amtwi sawi kuno lab kwrwi. Nwng nini para dol wngkol tong khumo, yang mono digi tang khumo, Bisondro mono, na? Oh. Dogon ang pore call khaino, nono. Tamo wngkha, tamo ani khwlai de besi urgent busy.